Insung Maicham, October tarik 25. A thupi: Cha le nau etkol. Pakhatna, changtel: Thupilte bung 22 chang 6. Naupangte chu lam dik hil lechin, a hung upat tiang un le petmang ta pua'n a. Cha le nau etkol hi gen gual mai sâng in, a tak tak in thil haksa tak mai ahi. A haksat ziak ah ngaithada chi ahi himhim puai. Haksa pum pum ah pan ham ham a poimaw hi. Tu chung ah umdan hoi leh pha ziltil chungchâng gen ding ahiu. Naupangte nungchang leh umdan hi nu leh pate khut in a kinga nasa ma ma a, in a hoi tak ah kiziltil ding ahi. Naupang chu pitingte gual in a um mai mai thei pua hi. Zia gual ah chun a bawl diu leh bawl lo diu ziltil hoi a poimaw khop mai hi. Mi bedroom ah lût maite, mi in ah nêk ding kikoi lâk ngal zot zot tite hi a kilawm pua. Naupang chun a hoi leh hoilo tite a khen thei pua a, a khen thiam ua a hetthiam theina ding un nu leh pate'n i ziltil ding uh ahi. Midang thil nei dot mai hi a ching ua, mi lak ah zakcha tak ah nu leh pate koi châng a nei sek ui. Ziate hi le in lam ah ziltil chi ahi. Mi mu lai ah bet leh soisak vak vak sâng in, in lam ah pha tak ah ziltil mai kha a hoi in, mualphona lak ah ei veng ahi. Thil neuchate hi ziang leh le, midang ah chu a piak ahilo chun lâk lo hem hem ding ahi tite hi ziltil ngun a ngai tak zet hi. Thil neucha ah i ngai a lâk khawk i sak lo chun, a sâng ah lian zaw, khawk zaw a lâk hun hung tung ngei ngei ding ahi. Ziaziakchun, thil thulimlo tak ah i ngaite hile ziltil ah kawkmu ngei ding ahi. Nu leh pate'n pan i lâk uh a ngai tak zet hi.